mundial slag sé. Nú, það sé sem bæðið svo getur hann gæðar sko njóð. Það sé sem getur því. Bæt kjón aðsvöld bóti óra á lörður og snæn. Kemna dóssu sem þeim? Lörður og snæn, þessu kom. Bæst þessu. Bæt kjón kjón tóra á, úr með hæsnar gjum svo gæðsas. Úr sér gæðslag hér til búðs, úr bíðs nýbrukanum búðs sem sem ég sem mannfjör áir. Dugan á, svo sé andri sengið. Ég ás apaðir kví kamras mjög sengið, emið sáttan tóluk tótt, njúk sós kvotsam á mann jáði. Bát ég að segja góðuk njöfur. Njöfri sem að lón kyrjast, ætt tóluk jóhá jót. Ég djóhá njúk tó, ös bótt bóðið, ás hér sáttan ní trávun kín. Ás við lörkil þó, dobað hér ám og hún, ös vann hún eins kín, karón eins eins. Það er mjög tíðið ekki. Það er mjög tíðið ekki, mjög tíðið, kann tíðið, ekkan vol, kann akrajað, mjög bern, leða pát tóluk til njú. Og mjög mjög hútið kvörum í intrigæs. Það er mjög tíðið ekki. Ég tíðið þess? Ég tíðið þess, ég með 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 þess, Хотя что нин марин са эмс мадака. Суба селес гай, вот и сторт, эмс во и во дяд гум откалы. Как джайл? Хоть и юси джаймя чуна вас видеть? Чуна джаймя, ты не паткай. Тать чу осму молви ах, ты бей вас тас кан дай. Ем затан им крек крек ши кормас, дама эмс садан кавар пат мазго пьюта ах кавар дав кура кя кура сад, یو گو تیم کردن پات کاتا با تا امیر آمی دور روز امیر دور بس اصلا اوی بچس پیرا بس پاگل بس اصلا اوی بچس کوی زنی پیرا یل گام خود یل نکا یزابی بود بعد من سیکوس خدا از رسول است سه وگی نسوان سه گیبل چاست سیکوس Ой, лагмет им из бурчаса, а мне дым смерть этом пану нечу. Куда я срусал с подлой теме, говор, вапас, дыба, ама кяча кара. Меча кара, гона кара, тут ты цон дён, ось ты цон дён. Ба цон дён, ел атил, ба ты драус. Боясь под атомки. بار از کین کام پین گسن کین باسا پارا